Majo, dat Joer virdrun, do war ech op São Paulo. Dat ass ähnlech un d'Lafe komm, wéi ech op Venedeg gaange sinn. Et war nämlech esou, datt zoufälleg de Ministère de la Culture vis-à-vis vu mengem Haus an der Montée de la Pétrusse geplënnert ass. An also si koumen no mir an elo si si erëm fort. Bon, an dat huet natierlech d'Saach méi einfach gemaach, fir emol bis eriwwer ze bëselen an dann ze froen, wat leeft dann hei esou. An well déi Zäit, wou de Robert Krieps Minister war vun der Kultur, do war méi eng grouss Ouverture do bemol wéi virdrun. Virdrun war dat Ganzt iergendwéi, et huet, hat keen esou richteg en Duerchbléck. Duerch de Robert Krieps ass och eppes entstan, Well déi Zäit d'Künstler am Fong geholl, déi hat probéiert eng Künstlergewerkschaft ze maachen an esou, wat natierlech näischt ginn ass, mee et war awer emol e Versuch. An déi Zäit huet de Robert Krieps, deen huet sech och oft an der Ëffentlechkeet gewisen a mat him konnt een och schwätzen. Déi Zäit ass nach rieds gaang, datt aus dem Prisong am Gronn géing en Atelier d'artistes gemaach ginn, a richteg fir Lëtzebuerger, déi einfach géingen do schaffen, esou wéi op der Schläifmillen an esou. A mat him konnt een am Fong geholl esou per du quasi diskutéieren an hien einfach ëm Saache froen. An ech weess net genau, wéini säin Amtseintritt war, awer ech weess nach, dass 89 si mer op Paräis gaang mat dem Projet Nomo an de Grand Palais. An dat muss dann och de Schluss gewiescht si vun där ganzer Period, wou hie Minister war. Op jidde Fall si mer méi gefrot ginn an et war, et war, et war eng, eng gutt Kommunikatioun, loosse mer emol esou soen. Sinn du mol eriwwer gaang, wéi gesot, an de Ministère an hu gefrot, sou, geet keen op São Paulo? Ah nee, mir hunn nach kee gefrot. Jo, dat war awer schonn e puer Méint virdrun, wou ee sech hätt sollen umellen. An, majo, jo, majo dach, dann, da géi du dohinner. Hu ech gesot, jo, mee mir brauche jo awer een, deen den Transport mécht vun de Biller an hei an do. Jo, jo, maja, an on se débrouille. Ech ka mech erënneren, déi Zäit huet d'Luxair dat nach gesponsert an da sinn déi Biller fir näischt eriwwer geflu ginn. Mee bei mär war et esou, ech wollt selwer och op São Paulo an dat hat bis elo nach ni een oséiert ze froen. An du war et awer scho sou spéit, datt ee kee bëllege Vol krut, well dat war jo dann, ech weess net, zwee, dräi Méint virdrun, dat war wierklech last minute, wou ee sech konnt umellen. An maja, an dunn war et eben en deiere Vol, iwwer 80.000 Frang déi Zäit, dat war vill Geld. An dunn huet de Ministère gesot, jo, mir ginn awer nëmmen d'Halschecht. Sot ech, ok, da leeën ech d'Halschecht bäi. An, maja, an ech hunn einfach fonnt, dat wär och emol eng Geleegenheet, fir a Brasilien ze kommen an ech wollt och déi Zeen do kenneléieren. An dat war och ganz interessant. Wann ech op Venedeg ze schwätze kommen, ass eppes ganz Semblables geschitt. An zwar, mir hunn do keng Ambassade. Mee déi Belsch, déi si responsabel och fir d'Lëtzebuerger. Also mir hunn dann eben do Konsulat, awer also Lëtzebuerg ass dann un d'Belsch do geheft. An wéi ech do ukomm sinn, ganz dovunner ofgesinn, war dat monstruös organiséiert. Et ass immens grouss an immens. Vill Fiesta, do sinn immens räich Leit, déi no dem offiziellen Ouverture bei sech privat eng Party maachen. Do waren iwwer 4.500 Leit. Déi hunn eng eegen Arméi, déi d'Leit op Parkplaze guidéieren. Mat Mitrailletten sinn déi dorëmmer gelaf. Fir dass och wierklech nëmmen keen Unbefugten do soll erakommen. Ëmmer dat schwéier bei iwwer 4.500 Leit. Do war e monstergrousst Zelt an déi Sponsoren oder déi Leit, déi dat Fest lancéiert hunn, déi haten international bekannt Bands organiséiert. An dee ganze Site war op, déi haten Muséeën, hei war Joseph Beuys ee Gebai, hei war Classe Moderne an esouguer wou se gewunnt hunn war och op, et konnt een iwwerall esou higoen. An dat war flott, well dat war deen zweeten Dag. Well deen éischten Dag kann ech iech erzielen, wéi dat war. Normalerweis mécht eng Ambassade een Empfang fir d'Press fir all Künstler. Ech hunn op deem offiziellen Ouverture zoufälleg ee Mann kennegeléiert, en Impresario, en eeleren Här, deen huet Balleten a Brasilie bruecht, vun der ganzer Welt. An dee Mann, dee konnt, deen huet all Mënsch kannt. An wéi dee gehéiert huet, datt ech do géing ausstellen, do huet e, also ech hunn em och meng Biller gewisen, déi do houngen, du sot hee mer, jo, ass da keen Empfang fir Iech? Ech sot, keng Ahnung, ech hunn näischt vun deenen héieren. Oh, sot hien, ma ech hunn eng Invitatioun vun all Ambassade, gi mer elo mol bei déi Belsch. A mir si bei déi Belsch gaang, jo, déi hunn do effektiv hir belsch Künstler, hunn déi do, haten déi do e grousse Cocktailparty organiséiert. D'Press war do, ech stung sou do, ech hu geduet, soll ech iwwerhaapt mech hei ze erkennen ginn? Well et hat iwwerhaapt kee Mënsch mech gefrot fir eppes. An du sot den Impresario mer, jo, da sot dach, ween Der sidd. Ech sot, hei, komm mir ginn erëm. Du sot hie mer, ech weisen Iech elo nach all déi aner Ambassaden. Du ware mir nach bei d'Griichen, mir ware bei d'Italiener, mir sinn esou e bëssen dorëmmer gaang, mir waren, hunn e ganzen Tour gemaach an hunn gesinn, wéi déi respektiv Länner hir Künstler awer gefeiert hunn. An ech muss mech éierlech, also ech wëll mech net anescht ausdrécken, ech hu mech gefillt wéi en Aarsch. An bon, an dass dat Fiest, déi, dat Fest duerno war, dat huet dat Ganzt e bësse gerett. An dass ech och nach e puer Deeg méi laang konnt bleiwen an eben e bëssen eppes gesinn hunn. Mee et war jo kee Kommissär mat, et war jo guer näischt, et war, et war kee mat, deen iergendwéi hätt kënnen e Lien maachen. Ech war fuerchtbar alleng an dat et war just just for fun, dat wat ech mat deem Impresario do erlieft hunn. Dat war en interessanten Abléck, mee dat huet mir iwwerhaapt näischt genotzt. Dat war meng Biller, déi houngen do an déi waren och immens present. Dat waren immens grouss Biller. Iwwer 3 Meter 50 laang, ee Meter 50 héich, an déi houngen an engem, an deem ganz grousse Raum. Dat, dat muss ech soen, et war net wéi zu Venedeg, well do hounge mer beim Tiers-Monde. Näischt géint den Tiers-Monde, mee hei hounge mer einfach, haten déi, déi den Accrochage gemaach haten, déi hunn einfach probéiert, d'Saachen esou ze assembléieren, dass se gutt beienee gepasst hunn an net no Länner oder esou. Dat war net esou, deen, dee keng Suen hat fir e Pavillon, dee gëtt bei déi aarm Länner gesat an dee muss sech do ee Kajibi deelen. Ech hat du geduet, dat do war jo erëm zimlech katastrophal. Ech hat och e Bréif duerno geschriwwen un de Robert Krieps an ech hat gesot, deen Nächsten, deen dohi geet, da musst Der dat an dat maachen. Ech hunn och no Venedeg esou e Bréif geschriwwen, en hat iwwer 30 Säiten. Den Enrico Lunghi huet gesot, e géing probéieren, en erëmzefannen, wa se e gehal hunn am Ministère, misst en och opzefanne sinn. Majo, Venedeg war esou, ech sinn dann och eriwwer an de Ministère getrëppelt a sot, Sot emol, firwat geet eigentlech ni een op Venedeg? Ah esou, wëlls du op Venedeg goen? Ech sot, Jo, war jo schonn éiweg kee méi. Ech wousst mol guer net, dass viru mir de Kutter an d'Remont do waren. Ech wousst dat guer net. Wëlls du goen? Mir geheien dat ëmmer an d'Poubelle. Ah sou, an d'Poubelle. Majo, ech géing awer nawell gär goen. Jo, majo, dann informéiere mir eis. Da kënns de nach eng Kéier laanscht, da soe mer der Bescheed, ob et geet. Mir hu jo awer do kee Pavillon. Mir sinn do ugewisen un d'Italiener, déi eis do iergend hire Pavillon, dee si och anere Länner zur Verfügung stellen, déi kee Pavillon hunn. A mir soen der da Bescheed. Ok. Ech hu mech awer scho gefreet, well ech geduet hunn, et ass awer eng Méiglechkeet do. An ech sinn du gewuer ginn, majo, du kanns goen, mä esou wéi dat ëmmer esou hei zu Lëtzebuerg oder oft ass, ech wëll do nëmme soen, dass deen, ech deen och deen éischte war, deen de Prix de Raville kritt hunn, an d'Lëtzebuerger dann ëmmer soen, ah mä dat ass awer ze vill Freed fir een dohin ze schécken, du muss der elo déi Freed do deelen, esou wéi ech de Prix de Raville huet du misse mam Gast Michels deelen, well dat wär wierklech ze vill Sue gewiescht fir e Künstler. En plus hu mer och nach, an de Jean-Marie Biwer d'selwecht, deen och no mir de Prix de Raville kritt huet, huet dann iergend ee Beamten um Ministère fonnt, dat wär vill ze vill Geld Fir een, fir beienee, well et kéint ee sech jo do een Auto kafen oder esou, an e Künstler brauch natierlech net onbedéngt en neien Auto. Dofir krute mir dann zum Beispill dee Prix de Raville iwwer zwee Joer verdeelt, all Mount 20.000 Francs. Fir dass mer se awer, dass mer solle spuersam dermat ëmgoen. Hei war et dann ähnlech. Dat konnt jo awer kee mer gönnen, datt ech do elo alleng do op Venedeg gaang wär. Also hu se gesot, Ma de Moritz Ney, dee geet och mat. Wuel wëssend, datt mer souwisou nëmmen ee klenge Kajibi konnte kréien an datt een eenzege Mënsch duerchaus dee Kajibi hätt kënne fëllen. Mee dat wär jo ze vill, dat wär jo ze einfach gewiescht. Do geet einfach eent dohinner an da seet et, hei ech wëll op Venedeg an da geet et och. Jo, si si konnte wahrscheinlech awer och net mech net huelen a just de Moritz Ney schécken, well de Moritz Ney, dee war iwwerhaapt net erpicht drop fir op Venedeg, dat war deem plutôt egal. En ass och guer net dohi gaang. Also, an ech mengen, esou wéi ech elo erausfonnt hunn, well ech hat elo e puer Fotoe fonnt, wou mer, wou ech gemaach hat, wou mer an deem Kajibi waren, an de Maurice, dee wousst iwwerhaapt net méi, dass en och Biller do ausgestallt hat. Hien hat nämlech geduet, en hätt just Skulpturen do ausgestallt. An op menger Foto, op menge Fotoen, déi ech hei bei den Enrico Lunghi geschéckt hunn, Do huet heen och nach am Ufank gemengt, déi Biller wäre meng Biller, déi ech do nach fotograféiert hunn. Mee et waren Biller vum Moritz, méi kleng Formater, an ech hat ebe 3 grouss Formater. Bon, elo komme mer dann op de Werdegang ze schwätzen vun, meng Biller sinn dann och dohin transportéiert ginn. An déi Zäit war ech nach bei der Madame Schneider aus der Galerie Beaumont. Do war ech vun 1985 bis bis 89 an huet si mech vertrueden. An d'Madame Schneider, déi ass mat hirem Mann, ass déi mat mir op Venedeg gefuer. Ech muss do derzou soen, dass am quasi Nachhinein ëmmer e Kommissär drop geprafft ginn ass. Well ech ka jo elo net soen, de Kommissär, deen huet mech erausgesicht. Ech ka soen, ech wollt dohi goen an herno ass e Kommissär do drop geprafft ginn, dat war deemools de Lucien Kayser, mee dat hat am Fong geholl nëmmen iergend e Legitimatiounswäert an engem gewësse Sënn, well dee Kommissär, deen hat guer näischt dovun. Deen krut weder eng Rees bezuelt nach den Hotel, deen ass guer net dohi geschéckt ginn. Dee war just einfach nominéiert, c'est tout. Also et ware knapp Suen do, pardon, et ware knapp Suen do, fir datt mir elo, ech wëll elo näischt Falsches soen, mä ech mengen, ech hu mäin Hotel och selwer bezuelt zu Venedeg. Jo, jo, ech hu mäin Hotel selwer bezuelt. Ech weess et elo, well, well ech war an deem selwechten Hotel wéi d'Madame Schneider an et war en Hotel de Charme an ech weess, datt ech dat selwer bezuelt hunn. Neen, dofir waren och keng Suen do an en plus si mer mam Auto gefuer. Mir sinn dann dunn zu Venedeg ukomm an du si mer bei eise Konsul gaang. Ech weess net méi, wéi dee geheescht huet, mee dat war esou en alen Tattergreis vun, ech weess net, 78, 80 Joer. Deen huet eis dann do empfaang. En huet eppes ganz Wichteges vergiess. Also do hate mer jo emol guer net verlaangt, dass do iergendeen Empfang wär oder esou. Mee op d'mannst hat ee sech awer erwaart, dass ee vun deem Mann do d'Invitatiounskaart kritt fir d'Ouverture vun där ganzer Biennale. An dee Mann muss och déi Invitatioune kritt hunn, mee deen huet si wahrscheinlech fir seng Kollege benotzt. Fait war, d'Madame Schneider, den Här Schneider an ech, mir stungen um Dag vun der Ouverture virun der Villa, wou de Vernissage war, a mer hate keng Invitatioun fir eran. An 't stungen zwee Türsteher do, grouss Männer, a mir gesot, Hei, mir Participants stellen hei aus. Keen Ziedel, Dir kommt net eran. Ech muss soen, datt ech mech do nach vill schlëmmer gefillt hu wéi zu São Paulo, well ech hunn d'eegen Ouverture verpasst, do wou een nach eventuell hätt kënnen iergendwéi Kontakter kréien an och mat anere Künstler. Ah non, niente, niente. Ah, vun voller Frust si mer dann do einfach mol een huele gaang. Eis Saachen, déi am Pavillon vun den Italiéiner hungen, dat war och esou eng Saach, da muss ee sech virstellen, ech weess net méi genau, ween nieft mer war, mee ech mengen, et war Peru, Bolivien, also Länner, déi net vill Moyenen haten. A mir, mir waren do esou derzwëschent mat wäissen Giprock-Wänn oder wat, esou waren do esou kleng Espacen ënnerdeelt. Ech weess net, ob et zwee Meter 20 héich war, vläicht och zwee Meter 30. A meng Biller, déi houngen, well se grouss waren, déi houngen do zimlech esou geduckt. An da stungen nach dem Maurice seng Skulpturen do an deem klenge Raum. An 't ass wierklech just duergaang, also dass dass et sech net total doutgeschloen huet, déi zwee Leit op deem klenge Raum. Et war natierlech och, vue que dass do och kee Kommissär, also do war och kee mat, dofir war keng Suen do, war kee Katalog do, et war guer näischt. Ech sinn dunn zeréckkomm an ech hu mech nach gewonnert, wéi vill Lëtzebuerger awer dohi gaange sinn, wéi vill Lëtzebuerger interesséiert waren, well mol e Lëtzebuerger iwwerhaapt dohi war a wéi vill Leit mer herno gesot hunn, Ah, mir hunn deng Saachen zu Venedeg gesinn. Dat war awer eng super Publicitéit. Also ech hunn einfach besser verkaaft hei. Mee soss muss ech soen, huet dat mer eigentlech näischt bruecht. Ech hunn duerno och erëm e Bréif geschriwwen un de Minister an hu gesot, Dëst, dat hei, wéinstens d'Invitatioun, an Dir musst Iech mat Ärem Konsulat oder mat Ären Ambassadeuren a Verbindung setzen, fir ze kucken, dass do awer iergendeng leeft. Esou leeft et bei deenen aneren. An dann, wann ech gelift, Dir musst de Kommissär dohi schécken, Dir musst deem den Hotel bezuelen, Dir musst deem d'Rees bezuelen. Wou si mer dann? Si mer dann schlëmmer wéi, si mer méi aarm wéi de Peru oder wéi Bolivien? An, an Dir musst de Künstler e Katalog maachen. Dir musst, ech hunn dat einfach geschriwwen, fir dass deen Nächsten, deen no mir kënnt, et soll besser hunn.